Республикӑри медицина учрежденийӗсем социаллӑ сетьсенче хӑйсен страницисене йӗркеленӗ. Ҫакӑ мӗн тума кирлӗ? Интернет урлӑ тухтӑр пациентсемпе консультаци ирттерме тата ку е вӑл чиртен сывалма сӗнӳ-канаш пама пултарать-и? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Егор Иванов ҫирӗп сывлӑхлӑ та тӗреклӗ ача. Амӑшӗ тӑватӑ уйӑхри ывӑлне поликлиникӑна вӑл мӗнле аталаннине тӗрӗслеттерме е наци календарӗ тӑрӑх прививка тума илсе килет. Ыйтусем сиксе тухсан тухтӑрсемпе ытларах интернет урлӑ ҫыхӑнать. Эпӗ больницӑна ВКонтакте, Телеграмра ҫырӑннӑ. Пӗтӗм хыпарсене унтан пӗлсе пыратӑп. Унта тухтӑрсем канашсене парсах тӑраҫҫӗ. Ачана улма-ҫырла сӗткенне, тӑпӑрчпа пӑтӑ хӑҫан пама пуҫламалла? Мӗнле теттесемпе выляттармалла? Ҫанталӑка кура урамра мӗн чухлӗ вӑхӑт уҫӑлса ҫӳремелле? Ҫак ыйтусене тухтӑрсем интернетра уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех медицина ӗҫченӗсем унта ку е вӑл специалист патне хӑҫан тата хӑш вӑхӑта ҫырӑнмаллине пӗлтереҫҫӗ. Хулари ача-пӑча клиника больницинчи Дарья Аполлонова педиатр ашшӗ-амӑшӗпе социаллӑ тытӑмра ҫыхӑну тытасси ырӑ пуҫару пулнине палӑртать. Хӑш-пӗр чухне ачапа больницӑна каймасӑрах ыйтӑва татса пама пулать. Анчах чирлесен поликлиникӑна пыма е тухтӑра киле чӗнме сӗнеҫҫӗ. Нумаях пулмасть медиксем ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗ валли вӗрентекен видеоуроксем хатӗрлеме пуҫланӑ. Вӗсене республикӑри больницӑсен ВКонтакте тата Телеграм-каналри страницисенче тупма пулать. Ҫак ӗҫ халӑхпа ҫыхӑну тытма, медицина ӗҫӗн пахалӑхне лайӑхлатма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.